Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызын силер шупту таныыр-даа боор силер. Эрес Александрович Данзын. Экии, Эрес Александрович, бистиң студияга келгеш, бистиң чалалгавысты хүлээп алганыңар дээштиң. Силер ам дыка хөй чылдарның дургузунда республиканың аңгы-аңгы адырларынга эрге-дужаал, албан-дужаалдарга ажылдап турган силер, күрүне албан-дужаалдарынга ажылдап турган силер эле. Ам бо хүнде болза четки таварыштыр бодунуң бизнезин ажылдап кылыр мындыг компанияда сайгарлыкчы болуп ажылдап турар силер. Чажыт эвес, бо сөөлгү чылдарда, ылаңгыя сөөлгү харын чылдарда бо республикада дыка хөй чурттакчы чоннуң аразында бир берге айтырыгларның бирээзи сан хөй пирамидалары болуп турар. Оларның ам улуг-бичии кандыг-даа пирамидалар бистиң Тывада кээп турар. Эң-не улуун алыр болза, мээң билирим болза, шын-дыр бе азы шын эвес-тир бе, Финико дээр ийик бе. Силер ам ону база элээн бичии сайгарып чугаалап, бичии черле тайылбырны бичии кылыр боор деп идегеп тур мен. Телекөрүкчүлерге база ажыктыг боор. Экии, Чечек, чалап алганыңар дээш улуу-биле четтирдим. Силерниң амыр-мендиңер айтырбышаан, телекөрүкчүлерге бүгү-ле экини күзээр тур мен. Бо, Чечек, силерниң салып турар айтырыыңар дыка-ла чугула, солун, оон соонда амыдыралчы деп билип турар тур мен. Чүге дизе кижи бүрүзү шак ындыг амыдырал-чуртталгада шак ындыг чүүлдерге таварышкан, шак ындыг айтырыглар тургустунуп турган, ол шын кайдал, эки бе, багай бе деп чүүлдү болза кижи бүрүзү ол чүвеге болза таварышкаш, акша-көпеекти салгаш, частырыгны кылгаш, шидиригни кылгаш болза, ол ынчан болза ол чүве эки чүве-дир, бо чүве болза багай чүве-дир деп шак ындыг чүвени ол болза кылган боор, шак ындыг чүвени болза мен бодум база кылып турган мен, частырыгны дээрге ол компанияларга чугаалаарга, чугаалап турары дыка чаагай, дыка эки, бүзүресенчиг, сен акшаны салып каарыңга, сээң акшаң өзүп турар деп. Шак ындыг чүүлдү болза, шынап-ла бистиң чаңгыс чер чурттугларывыс дыка хөй-хөйү-биле кирип турар. Ол мен болза бодумнуң амы-хуум, амыдырал-чуртталгам чугаалаар болзам, бо үеде болза күрүне ажылынга ажылдап тургаш, кадыкшылым байдалы-биле болза аарааш болза, оон чорупкан кижи мен. Ажыл чок турар үемде чудурукту чудуг адаанче суккан эвес дээштиң болза, ажыл-агыйны кылып, бо хуу сайгарлыкчы деп ажыл деп кээрге, мен күрүне ажылынга ажылдап тургаш болза, хуу сайгарлыкчы деп кижи чүү деп чүвел? Интернетче ажыл деп чаа ындыг мергежилдер тыптып келген. Акша ажылдап аарының, амыдыраарының ажылдары деп. Үениң сайзыралының аайы-биле деп кээрге, мен ам ол чүвени болза баштайгы бодалдарым болза, ынаар болза эртем-билиг чок, ортумак эртем, дээди эртем чедип албаан кижилерниң кылыр ажылы деп билип турган мен. Күрүне ажылынга ажылдап тургаш. Ийе, күрүне ажылынга ажылдап тургаштың болза, мээң бодалым база ындыг турган. А кажан бо чүүлдү холу-биле тутпаан, ону сайгарып көрбээн шаанда, кижи ол чүүлдү билбес, кыры-биле көөр боор чүве. А кажан бо чүүлдү болза сайгарып көрүп кээрге, шынап-ла улуска, чонга дузалажыр дээш, хуу сайгарлыкчы кижи өске бир черден барааны эккелгеш болза, мында чонунга херек чүүлдү кылып турар. Ынчангаш ол кижи болза чурттуң, чүгле боттуң акша-көпеен көвүдедип аар, экономика өг-бүлениң экижидип аар эвес, чурттуң байдалын база экижидип турар деп ынчалдыр билип турар-дыр мен. Ынчангаш болза, ынчангы бодалдарым болза, бо ажылды кыла бергеш болза, бо үеде көңгүс эскерилген. Ынчангаш кажан бо мээң чаңгыс чер чурттугларым болгаш мен-даа болза, ол аңгы-аңгы бо силерниң чугаалааныңар бо пирамида дээрге ам, ол сөстүң утказы чүү чүвел деп кээрге ам, бис школа программазындан ап кээрге, ол хөй талалыг үш булуңчук дийин але. Ийе. Хөй талалыг үш булуңчук ам ол ам шаандагы ол гректерден келген ол базырык дийин але. Ол шаанда ол фараоннарның болза ам базырыын болза ам, олар пирамида деп адап турган. Ам геометрия школа программазынга чугаалаар болза, хөй талалыг үш булуңчук. Ам ол чүүлдү болза, бо акша-көпеек, бо бизнес дээр бе азы бо мегелээр чүүлдерге хамаарыштыр ынчаар чугаалаар болза, ам түр када тыптып келген, кыска үе иштинде тыптып келген ол компаниялар акша көвүдээриниң чүүлүн база пирамида деп шак ынчалдыр улус-чон база адап турар. Ам пирамидальный, пирамида тургузуглуг дээштиң улустар шак ынчалдыр чугаалаарга, ам ол чүвени хөй аңгы-аңгы кылдыр көөр болза, ол сөстүң утказы дыка хөй аан, аңгы аан. Ам мээң билип турарым база бо күрүне албан черлери база пирамида тургузуглуг болуп турар. Эгезинде баштай даргазы турар, даргазының адаанче болза оралакчылары турар, оралакчыларның адаандан болза директорлар турар, директорларның адаандан болза начальник отдела, специалисты дээш, шак-ла ол чаан пирамиданың ол үш булуңчуунуң бедик тургузуу-биле дөмей. Ам бо бистиң салган айтырыыңарга хамаарыштыр акша-көпеек ол чидип турар, улустар ынаар салып турар деп кээрге, шынап-ла пирамида дээрге-ле ол түр када акша ажылдап аарының байдалы бажында турар кижи хөй акшаны ажылдап аар. Ол компания үр үе иштинде улуска, чонга дуза чедирер эвес, кыска үе иштинде боду байып аар дээн чүүлдү улустар болза пирамида деп шак ынчалдыр болза чугаалап турар. Ооң аңгыда болза, аңгы-аңгы интернет четкизинде болза, кандыг-даа компаниялар бар апарган чүүл-дүр. Акша-көпеекти ажылдап аарының шын эки-даа компаниялар бар. Ол акша-көпеекти алгаш, ооң орнунга бараан-сараан бербес, чүгле акшазын ап аар, акшаң көвүдеп турар, ында интернетте личный бодуңнуң болза кабинедиңде ында көрүп турар сен дээштиң-не болза, улусту шак ынчалдыр бүзүредир чугаалааш, шак ындыг компаниялар болза көвүдеп турарынга мен кайгап турар-дыр мен. Улус-чон болза чаңгыс чер чурттугларның ынаар хөй-хөйү-биле кирип турар. Ам кирип турар дээрге-ле мен оларны база четкевейн-дир мен, оларны бактавайн-дыр мен. Олар акшаның хөйүнден ынаар кирбейн турар. Акшаның эвээжинден, ажыл-агый эшпес, акша-көпеекти көвүдедип аарының аргазы боор дээш, чаңгыс чер чурттуглары ону чугаалап, сүмелеп кээрге, аңаа бүзүрээш, аңаа акшазын салып турар. Кыска хуусааның дургузунда хөй хуулуг акшаны ажылдап аар дээш. Ажылдап аарының аргазы-биле. Ам ол дээрге-ле чуртталганы ол кижи амы-хууда өг-бүлезиниң акшазын көвүдедип аар дээн эки бодал дейн. Багай бодал эвес, ынчангаштың акшаның көвейинден ынаар салган эвес, акшаны көвүдедип аар дээш, чуртталганың эки оруун дилээр дээш, ол болза ам чаңгыс чер чурттуум болза ынаар салыпкан, салыпкаш болза, дыка хөй акшаларны чидирген, аңгы-аңгы ам оларны адаар дээрге ам багай реклама база реклама дээн, оларны чаш адавайн, ам бо сөөлгү эң улуг болза нептереңгей болган чүүл дээрге дем чаа силерниң чугаалааныңар Финико, ол-даа болза улус-чон ам машина-балгадын, бажыңын, дыка хөй акшаларны салган чаңгыс чер чурттуглары бар, ону чидирген кижилер бар. Ам шуут-ла ындыг дептерге, бажында турган улустар дем пирамидада ышкаш, бажында турган улустар албан эвес, алган улустар база бар аан. Но хөй кезии чаңгыс чер чурттугларым албайн барган кижилер дыка хөй. Шак ындыг компанияларга чигзинчиг, силерниң акшаңар орнунга ол бараан-сараан берип турган чүве болза, дем орнаашкын турган чүве болза, ынчан чидириг чок боор. Ам анаа-ла акшаны бериптерге, ооң соонда акшаны сээң орнуңга олче хөй бээр, хөй кылдыр ап аар сен деп чүүл болза, ам кым-даа халас чүве чок. Чүү деп ындыг үлегер чугаа бар ийик. Халас быштак чүгле капкада дээр чоп. Аха, ийе, ийе. Ынчаарга бистиң, мээң билирим болза, дыңнааным, дыка хөй улустар, чамдык улустар бажың-балгадын безин садыпкаштың, долузу-биле акшазын ынаар суптуп турган але. Ам ол Финиконуң тургузукчузу Кирилл Доронин деп кижи мынча деп чугаалап турар эле. Чаңгыс берген интервьюзу дээрге истелге изоляторунга чыткан үезинде бир чаңгыс катап интервьюну берген. Ында мен чаңгыс-даа улустарны бодумче, менче кириңер деп кыйгырбадым деп турар. Кыйгырбадым деп турар. Ынчаарга дөмей-ле улустар кирип турар шей ам. Кижи бүрүзүнүң бажынга, кижи бүрүзү боду ону угаап, медереп билиптер болза, ындыг чүүлдер соксаар ирги бе, Александрович, кандыг? Шын. Ол Доронинниң харыылап турары база шын. Бо үениң сайзырааны-биле ол Доронин база шак ындыг чүүлге белен кылдыр дээш база ол ылаңгыя шак ындыг чүүлдү акша ажылдап аар дээн кижилер болза, бодун ол экономика талазы-биле, ол юридический талазы-биле ол сүмележип алган боор аан. Деп кээрге чаңгыс-даа кижи шын Доронинниң адынче ашка шилчиткен деп чүүл болза, ында болза бадыткаттынмайн турар. Ол кижи болза шуут адынче ынаар шилчиткен деп чүве чок. Ам олар болза ындыг ам хөй санныг ындыг операциялар дээр бе, ашказын болза ол кижиниң адынче эвес, өске счёттан счётче, счётче дээрге, ында тускай аңгы схема бар. Ында ам тускай дүрүмү бар бе? Ам деп бээрге, ону сайгарып бээрге, шынап-ла мээң чаңгыс чер чурттугларым азы өске-даа чон болза, ол Доронинниң адынче шилчиткен чүүл деп чүүл ындыг турбаан. Ам бүдүн Россияда болза 143 муң ажыг чурттакчы чон бар-дыр, көрүңер даан. Ам чеже хөй, мен бо чаңгыс чер чурттугларым чүгле 313 муң ажыг чурттакчы чон-дур бис. Бистиң чаңгыс чер чурттугларывыс чеже хөй кижи кирген. А бүдүн Россиядан чеже хөй улустар ынаар киришкен деп бээрге, ында улуг-улуг акшалар чоруп турар. Ирис Александрович, силер бодуңар «Саң-көө пирамидалары деп чүве хей чүве-дир, эки чүүлге эккелбес-тир» деп чүвени кажан билип каапкан силер? База дыка солун айтырыг-дыр. Кажан кижи ам хөй өөредилгени, частырыгны кылбаан шаанда дээр бе, акшаны чидирбээн шаанда дээр бе. Ам мен база, мээң эш-өөрүм база меңээ шак-ла мынчалдыр чугаалап кээрге база, мен аңаа бүзүрээш база ол-бо компанияларже, пирамидалар деп турарже киришкеш, акша-көпеекти салган, чидирген, ооң сөөлүнде база соксаан чүүлүм база бо өөм ишти база Амвей компаниязын ажылдап көрээли дээрге, мен база ол чүвениң баштай ужур-утказын билбейн турган кижи мен. Ооң сөөлүнде ам өөм иштин ону дыңнап кээримге, бистиң акшавыска аңаа ол бараан, хүндүң ажыглаар бараан-сараанны ап турарывыска, бисте чидириг чок. Ынчангаш болза, бо хүнде болза өөм иштин деткип болза, бо база-ла ол шак ындыг компания дээрге, бо компания мээң сайгарып кээн чүвем, ол компанияның тургузукчузу кымыл? Кайда барыл? Ол дөзүн эки өөренип көрүп аар болза эки-ле. Кайы хоорайда турарыл? Кажан тургустунганыл? Каш чыл болганыл? Ол кайы хире бараан-сараанны, кайы хире ол акша-көпеекти оборотта, чылда, каш чылдар дургузунда шак мынчалдыр ажылдап турар улустар чүвел? Төлеп турары шын бе деп чүвени эки өөренип көрүп аар болза, ынчан компанияның болза ындыг быжыг туруштуун, ооң соонда чүү, посттуң болза артында, реклама сөстериниң артында чүү турарыл, шынап-ла улус-чонга дузалап турар бе деп кээрге болза, бо мээң ам чаа чугаалааным ол Амвей компаниязының болза, ооң улус-чонга дузалаар, хүн бүрүде ажыглаар, удаа шоттуп кээштен эгелээш болза, диш чуурдан эгелээш болза, мага-ботка бүдүн хүн дургузунда ажыглаар бараан-сараанын болза мен болза сонуургааш болза, ам бо хүнде болза ону кылып турар кижи мен. Ынчангаш хуу сайгарлыкчы деп турар. Өөм ишти-биле, өг-бүле-биле кылырга эки чүүлү болза, кижиниң хостуг үези ол өг-бүлеге хөй боор. Кажан ажылдаар, кым-биле ажылдаар, ол чүвези хостуг боор. Оозунда мен аажок сонуургадым. Бистиң ам демги-ле ол саң-көө пирамидаларынче бичии катап эглип кээр болзувусса, статистиканың көргүзүп турары-биле Россияның регионнарындан Тываның чурттакчылары хөй кирип турар деп турар ындыг пирамидаларже. Чүге ындыг ирги деп бодаар силер, силерниң бодалыңар кандыгыл? Ам бистиң шынап-ла эвээш чурттакчылыг чон шак ындыг чүүлче хөй кирип турар дээрге, чоннуң социал-экономиктиг байдалы, ажыл-агый-биле хаара туттунганы, ооң соонда кайы бисте ам бүдүрүлге черлери хөй нептереңгей эвес болуп турарындан, улус-чон суурларда база ам ажыл-агый чогундан база эвээш бичии пенсиязын азы ол-бо кредиттер бе, азы пособие бе, чүнү алгаш база бо дүрген акшаны хөөдүпкеш, ооң соонда ол банкыдан алган кредиттиң хуузун дуглаптар кылдыр дээштиң-не болза, улус-чон болза шак ындыы-биле кирип турар деп билип турар мен. Ажыл-агый чогундан деп билип турар мен. Ооң соонда кол-ла чүүл болза, кижи бүрүзү эки чурттаксаар. Улуг-биче-даа, аныяк-чалыы-даа кижи эки чурттаксаарындан акша-көпеек дээрге-ле аас-кежик база эвес-тир. А мээң билгеним, акша-көпеек дээрге чүгле ол дээрге ол айтырыгның дузалакчызы болуп турар. Ооң ачызында хереглээн чүүлүн, эдилексээн чүүлүн база садып аар дээн хевирлиг. Ынчангаш эки чуртталгаже чүткүл деп мен билип турар мен. Ынчангаш мээң чаңгыс чер чурттугларым болза, ынаар болза хөй кирип турарының чылдагааны-даа боор. Ынчалза-даа ам бөгүн болза улус-чон болза ону дыңнап көрүп тур боор. Мен база элээн хөй база ол компанияларга киришкеш болза, ажык чок чүве-дир. Шак ынаар частырыг кылбас, ынаар акшалар салбас болза эки чүве-дир. Ооң орнунга силерге кадыкшылды эккеп турар, чараш мага-ботту берип турар, ол акша-көпеек-даа ажылдап аар шак ындыг компанияларны болза шилип тургаш болза, чонум. Ындыг черни болза шилип аар болза, компаниялар бар. Ам ынчаарга санныы хөй пирамидалар-биле силерниң ам бо хүнде ажылдап турар ол четки таварыштыр дээр бе, ажылдаар ол компанияларның ылгалы кандыгыл? Бүдүрүп үндүрүп турар, бараанында болуп турар шейле. Ылгалы дээрге дем пирамида деп турар чүвевисте болза, дем бажында кижи болза хөй акшаны алыр. Мурнай кирген кижи болза ол хөй акшаны алыр. Адаанда кижи канчаар-даа ажылдаарынга, бажында кижини ажа халып шыдавас. Ам бо пирамида тургустуглуг болза, бо компанияларның ооң акшазының орнунда бараан-сараанны берип турар компанияларда болза, бир эвес сен улус-чонга эки медээни чедиргеш, ол товарооборот, бараан-сарааның сайгарлыышкынын, хөй тарадырын кылыр болзуңза, сээң кырыңда-даа кижини ажа халый бээр, эрте бээр, сээ акшаны хөй төлеп бээр компания. Пирамида-биле ол чүвениң болза ылгалы шак ындыг деп билип турар мен. Ынчаарга силерниң ам бо хүнде ажылдап турар компанияңар Амвей эле. Бо хүнде ажылдап турар компанияңарның барааны ам сөөлгү үеде черле чогум ниити ана рынокта, экономикада мындыг хевирлиг компаниялар база эңдерик апарган шейле, оларның садып-саарып турар бараан-сарааны база эңдерик апарган, ында ам чижилге база хөй болуп турар дийин але. Ам силерниң ылгалы черле кандыгыл? Ылгалы дээрге ол хүн бүрүде кижи бүрүзүнүң ажыглап турар ол бараан-сараанның болза ол шынарында. Шынарында ам бо үениң сайзырап турар аайы-биле садыгда безин аяк чуурдан эгелээш, диш чуурдан эгелээш, шак бо чүүлдерни болза бүдүрүкчүлер болза хөй акша-көпеек ажылдап аарының аргазын, оруктарын дилээш болза, ында шынар чок барааннарны кылып эгелээни нептереңгей болуп турар. Садыг бүрүзүнде болза бис кижи бүрүзү удаа чоттуп кээш, диживисти чуур-ла болгай бис. Аяк-шунакты чуур, идик-хепти чуур. Ам ол болза бараан-сараан садыг бүрүзүнде эңдерик. Янзы-бүрү бүдүрүкчүлерниң, улуг-биче хоорайларның, ам ол садып турар садыгжы-даа, ол садыгның ээзи-даа ол шынап-ла үндүрген дөзүн, ол шын чүве-дир, шынарлыг чүве-дир бо бараан деп чүвени бадыткап шыдавас аан. Чүге дизе ол чүүл болза улуг хоорайлардан, улуг-улуг ындыг оптовый базалардан келген, ындыг сайгарлыкчылардан келгештиң болза, бо бистиң болза чер-чуртувуска келгеш, садыгларже кире бээр. Ам ооң шынары көңгүс оранчок куду болуп турар. Эм-даа болза кижиге кадыкшылды болза келбейн турар, аарыгны эмневейн турар. Ол диш чуур, аяк чуур, хеп чуур дээн чижектиг чүүлдер болза кижиге улуг ажыктыг чүүлдү болза эккелбейн, үстү болза адырбайн турар. Адырар-даа болза, ында болза химиктиг, холумактыг чүүлдер болза, кадыкшылга багай чүүлдер кайы хөөй болуп турар. Ам шак мындыг база чижек болур чүве. Ол садыгларда садып турар манчы дээр. Ол чамдык манчыларда болза ам өртээ чиик манчы турар. Ол өртээ чиик манчыда ол шынап эът бе, чымчак эъттен кылып каан манчы бе, ол эъттиң манчы бе, азы ында ам бо шагның сайзыраңгайы-биле, аайы-биле ында ам сөөк-даяк дуюгдан, кештен кылып каан, ам болза тыртып-тыртып кылып каан манчылар өртээ чиик. Шак ындыг чүүлдү алыр силер бе азы шынап эъттиң манчы алыр силер бе? Кижи бүрүзү ам акшазының аайы-биле ону боду шилип аар апарган. Кымны-даа ам кым албадавас чүве. Ам кижи канчап билип аарын, чер садып алыкчы кижи садыгга келгеш, ол чиик өртектиг манчыны ап алган дижик. Ам ап алгаштың, ону канчап билирил, иштинде кандыг эът холуп каарын чипкеш билип каар-дыр шейле. Чипкеш-ле билип каар. Ам ол чүвени болза садыгжы-даа ол чүвени билбес-ле болгай. Кайыын келгенин, канчалдыр кылганын. Ынчангаш болза сүмелээрим болза, шак мынчалдыр бүзүрелдиг черден болза садып алырыңарны, манчыны-даа болза, ол диш чуурну, хеп чуурну, аяк чуурну-даа болза, бүзүрелдиг ол бүдүрүкчүден алыр болза эки. Ындыг-дыр. Эрес Александрович, үевистиң чоокшулап келгени-биле силерниң ажыл-чорудулгаңарга чүгле чедиишкинни күзедим. Бистиң республиканың, ниити черле чүгле республиканың эвес, чон, чурттакчы чон бүрүзү, чурттакчы кижи бүрүзү кадык-ла болзун, аас-кежиктиг-ле болзун. Ынчангаштың кол чугаалап каар чүүлүм болза, саң-хөө пирамидалары-биле четки таварыштыр ажылдаар ындыг компанияларның ылгалын кижи бүрүзү ону билген турар болза эки. Ынчангаш үен-даян, акша-төгериин ындыг саң-хөө пирамидаларынче салбазын күзээр, идегээр кижи-дир мен. Четтирдивис бистиң студияга келгениңер дээш. Ийе. Дыка шын, чаңгыс чер чурттугларымны болза кыйгырар чүүлүм болза, шак ындыг түр када тывылыштып келген шак ындыг пирамида деп турар компанияларже болза бүзүревезин, ынаар хөй акша-көпээн болза салбазын, боттары болза бүзүрелдиг шилилгени болза кылып алгаш, шынарлыг компаниялар-биле ажылдазын, ынчангаштың үре-түңнелдиг, акша-көпээктиг, чыргалдыг чуртталганы күзээр-ле-дир мен. Байырлыг.